Баш иенг бла ненча джыл джашадыгъыз бирге? Къазахстанда ненча джыл джашадым, къайдам, билмейме, тюзюн да унутханма. Эки, юч сабий туугъан эди анда. Юч сабийни тапхан эдим. Андан сора алып кетдиле да, андан сора кеч келип, дагъыда бери келгенден сора да тёртюсюн тапдым мында. Машалла, къаллай адам эди кийик улу? Кийик улу уа дунияда болмагъан бир адам эди. Ол манга бирдеги эди. Аман сёлешмей эди, ол къадар къыйынлыкъны кёргени бла да. Бирибизни билип, алай джашагъанбыз, бирибизге джукъ этмейин. Ол ишлеген, ишлейди, ол келсин деп мен сакъламайым. Ол тышындады, аны сакълайым демейин. Сабийлеге аш бере эди, шуур эте эди, мен болмасам да. Алай джашагъанбыз. Дауур болмагъанды, сюйюр болмагъанды. Бу сагъатдагъыла уа эр кишилерин джукъгъа санамайла, капекге санамайла, джууап этелле, аман сёлешелле эр кишилерине, хайыр этебиз деп. Эр кишини хатерин кёрмейле, ангыладынгмы? Хайыр этебиз дегенлей, ма, кел, аны юсюнден бир сёлешейик. Бу базар чотдан ишден не хапар айталлыкъ эдинг? Базар чотдан а хапар нени айтаса, балаларын къоюп кетип, балалары наркоман болуп, ма кесим билген да барды бир талай адам. Балалары джоюлуп, ма аллайла кёп болгъанла, сатыу бла. Къоюп кетип балаларын. Ыйыкъла бла, айла бла сабийлерин къоюп кетип, Сибирлеге барып, ачха этебиз деп, бочха этебиз деп, кёп адам джойгъан балаларын, сёлешме деп. Сёлеш, сёлеш, огъай, сёлеш. Ким айтады? Сёлеш, сёлеш, ким эсе да, джукъ болмаз. Телефончугъу, Аскерханны бир ариу къызыл телефончугъу, сёлеш. Тохтады, этмеге. Къыз эте болуп. Ха, не десе дейле. Да, энди тюзю бла да, ма, не ючюн, бери къара, бу керексиз байлыкъны миллет къурагъанды да кеси кесине, тиширыула, сен айтханлай, оноу этелле да хар затха, тойларыбыз кемсиз бек джоюлалла. Ёлгенде тойнуча алай ашыралла ёлюкню да. Сёзден, кёп ачха керек болады, рысхы. Къралда иш табылып, иш табылып, къайдам, аллай бир иш табылып, джоярча аллай бир ачха джокъду. Ол себепли сатыугъа джюрюйдю миллет. Намыс. Намыс этмейле. Бу сагъатда эр кишилени джукъгъа санамайла. Тиширыула бары да мешиналарына мингендиле. Кёнчеклерин да бутларына кийгендиле. Бу сагъатда бек къыйын джашау болгъанды эр кишилеге. Эр кишилени капекге санамайла. Эр кишиле да алагъа аман сёлешелле, намысларын тутмайла ала да. Ол заманда аллай адет джокъ эди. Эр кишини къатындан аман сёлешген. Мени къайын атам, ма былай, юч джашы бла эки къызы бар эди. Тамагъы бла къоркъута эди. «Хм», деп, ма алай этип. Джууап этдирмей эди, ангылаймыса? Джууап этмей эдиле. Чыгъып кете эдиле, билип аны омсунмагъанын. А бу сагъатда уа бир-бирлерине хатерлерин кёрмейле тиширыу бла эр киши. Бир-бирлерине аман сёлешелле. Бир-бирлерини намысларын тутмайла. Намысны къурутханла бу сагъатда тиширыула. Къызчыкъ, намыс джокъду, адеп джокъду, барын къурутдула. Бу ёсген тёлю аман болдула. Ачха-бочха болсун ансы, неге керекди эр киши манга дейле бу сагъатчыкъда. Алай айталла тиширыула. Да. Сёлешчи энди, бир къарайыкъ. Аммабыз къалай сёлешеди телефонда, бир къарайыкъ. Аха. Да. Тохта, къонакъларым барла, бир тохта. Барып кёргюзтюп келгенди. Кетгендиле, хо, ала, башха къонагъым бар. Ладно. Машалла. Къоймайла бизге ушакъ этерге. То бир къонакъла келелле, то телефон къагъалла. Да тюз айтаса, Аскерхан эгечим. Бир бек къууандым сени бла былай къысха танышханыма, сени юсюнгден хапарла эшитиученем, Черкесскеден телевидение келип, сени юсюнгден кинола да алгъан элле. Эртте бурун заманда къарагъан эм. Кесим да муратлы болуп тургъан эм. Аллахха шукурла. Но тюз айтаса, бизни ма бусагъатда джашауубуз, къалай эсе да, тапсыз.